mahal. Nah. Jindua, jindua. Ya, kami dah lah depan di kantor kami di Kongyang. Dan soalnya kami parkir dia. Macam-macam kami di depan di. Kami cukup lah, dia ada pulang, dia ada pulang. Iko dikirim ka Porbi Batusangka. Nah, macam itu. Jadi itu Porbi Serukam. Nah, tidak. Perantau Serukam ya? Ya, Perantau Serukam. Nah, terakhir adalah pensiun, cik. Mak Dadalan, Polisi Gadang. Mak Ampang. Agak tagak tu, Pak. Hah? Agak tagak tu, Pak.